Bueno, aquí nos traen este vehículo porque tiene un ruido al girar. Aquí vemos que el eje le han colocado mal la pesa, le han colocado muy atrás, entonces está rozando con la tijera. Vamos a bajar el eje, acomodarle la pesa en su respectivo lugar y aprovechamos a cambiar este guardapolvo del eje que está roto. Está botando la grasa por este porito que tiene aquí, la está botando. Entonces aquí vamos a eliminar el ruido y le vamos a hacer el mantenimiento preventivo.